Tak kok thaisa sana thangkhe ani borok rokno ano jolijakna tongo. But ang haiphano sasinai. Chwng agini culture, agini je chini sanskar tongo, joto pokte tongo. But chwng kaisa culture no khe tak romwi narwkjak, chuak nwnglaimani. Tak pandani season choli tongo. Panda rogo thangkha hinkhe okra chakra rokno respect rwde rwya saimaya. Chuak khe haino jaga jaga, jaga jaga nwnglai, pheklai, bulai laijak, ri ra kichik laijak, ri chohoi laijak, box haino DJ box chaloklai mwsa laijak, chuak kephek mang, chuak kephek mang. Para rokni panda rogo bo tabuk nugo, o chwrai bwsate bwsate age jeno chwng khichibung swlaimani sasi nukjak. O chwrai rok si chuak botol twiwi kuna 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 achuk laijak, o chwchwi, yong, omo hai okra chakra rokno khe borok le, borok o chwrai rokno nugwi lachijak mansi hai kuna rogo, mane kuno jaga kaisa achugwi paiphuru mai chawi kisa okhorwi thamanai omo mang si rutugo. O chwrai rokno, omo hai chwrai rokno aswk usringkhol bu parani, bu dophani oborok naimanai, okra chakra rok omtwi hai khe naimanai. Borok no le mai de chakha chaya swngnai se kwrwi. O kaijak drop rok si, uff, dang bai phortejak, gamsa kantejak, longi kantejak khe phailai, chuak twilai, pheklai, borok si kok banglai, borok si okra chakra no yasi sursuri phwrwngnai. Je jatini ba je gustini okra rok kusurokni bwskango mokol khiklaiwi bokhorok tola khlaiwi lama katiwi ma thango, laiwi ma thango. O jati ba o gusti komonani borokno koi romwi narwk maya. Chwng omo hai digio no thangwi tongo. Chini bwsarok chwngno nukhe tam swrwngnai? Bo si bini okra chakra bai omtwi hai khe kok sao, chwngbo bo bai omtwi hai khe no kok sanai. Hinkhe omo tam ong sudu nwng bai ya. Tini ang nogo ani buma bupha bai haya behave khlaio, bebohar khlaio. Omo in future thangwi, phataro thangwi bo ang bui bai bo same khlainai. O ano Facebook rogo comment khlainai borok rok sitra sitra kok sanai. Chini borok rok, ang buini dophani borok rok nukya kho, ano aswk kok sitra sitra suinai, kok bangjak. O Roman script no twi bo borok rok kwbangma kok bangjak buini dophani borok rok, kintu matsa bo kok sitra saya kho. Kaham ma sai tongo, ang khlaijakya kho kok kaham, kok sitra sajakya kho borok bai. Masa bo kok sitra saya kho. Kutuk kha, obo khlai kha, kintu jotoni kaisa tam hino, mano salinta hino. Kaisa bodrota misokjak kogo omo tongo. Ar je ano comment khainai ani borok bwsarok, ani dophani, ani borok bwsarokni kisa phano salinta hinmani, porda hinmani kwrwi. Kok samani jaga bo naithokmung tongo, kok sitra use khaina nangya bwle, chwng keu no kunu kichu sanai hinkhe kok sitra use khai sana nangya diba? Keu no kunu kichu buji rwnani bagwi kok sitra use khaina nangya, kok kahama kheno samano, je o kok sitra use khaina nangya, chwng omo chini nokni hoite swrwngo. Chwng uko panda soba o thangwi nukha hinkhe nuknai, okra rok kongjak, o gana o chuak nwng paisi phek bai tongjak khe borok ba kongjak, mokol obo khaijak, tola khlaijak, mai khopsa chawi ne kunu rokom mokhorwi hinkhe waisa wuisu khe yong bwrwi akon bai achuk laha hinkhe ani bai buri akon bai achuk laha hinkhe nana buri rok bai achuk kha hinkhe borok sao, "Oma, oma, panda rogo thana lachimani, lachimani." O chwrai rok si, ha? Gamsa kantejak, dang bai phortejak khe borok si chuak nwngnai de, uff, borok si daipheng daipheng wng paijak. O okra chakra le bosta bowi nai, jaga kaisa kwkrwk kahama khe achuk paijak, okra chakra si phekjak ya, o chwrai rok le phek pai haino ulta pulta kok salai dai, obo khainai, kok banglai sinai oro no. Panda hinkhe tongna chana si tai jaga kwrwi hai, tongna rwngya rok, chini borok bwsa rok tongna rwngliya hwnwi o ani yong bwrwi, nana buri borok sala hai hinkhe ang ma uansogo ta. Ish, tamo wngte tongkha. Chwng baba akoni somoyo tamo nukha, okra chakra rok swkang puila borokno chuak hindi, mui hindi charwi, phekrwi, khanrwi, je khe phano charwi, mairok opung rwi, erpore nogo rohor paikhe borok de nungno, chwng chok khasa nanani borok de nungno. O ma, ang tak para rogo thangkha hinkhe imo hai para bo nugo. Bwrwi rok si, bwrwi rok si chuak nwngpai mwsalaimani. O hamjwk hinjaknai rok si, tai bwkra bwkrajwk bo lachiliya, obo bo lachiliya. Are kaisa somaj hwnwi bo to tong bwle, kaisa dopha hwnwi tongo, kaisa tam hwnnai chini jatini sanskar hwnwi bo tongo. Haino yak romlai chuak kephek bwrwi rok kaham khe bwchamaya, suja khe se bwchamaya hamjwk rok borok parani. Borok se mwsalaijak, box thepa laijak, chirik laijak hinkhe o parani sanskar hinmani biyang thanai. Kaisa para twinai, kaisa Kwbangma para milogwino kaisa dopha wngo na ble. Tak para para jaga jaga se omo hai situation. Hamjwk rok se bai se bathwrwng paijak. O bwkrajwk bwkra khe lachimani se nokni se okhor maliya tei. O bahamjwk rokno nugwi, bwsla rokno nugwi lachimani tai nokni okhorani moto kwrwi kha ta. Borok se haino o buaijwk rwngjaknai bo yak romwi mwsalaijak, buaijwla hwnnai bai bo yak romwi mwsalaijak hinkhe tamo wng sinai? Ahai kheno mwsalaijak, party khailaijak, hai ongte ongte khe tai masani bwsai bai tai masani bihik khallaijak. Aswk sano tong sio Tiprasa rok, tai kwrwi kha. Wanao, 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 wana masingsa je bastob tabok chini je Tiprasa rokni bastob belai lachima singsa. Ang ma sawi tongo, ang ani dophano hamjago. Ani borok rok ma chaya ma nwngya tongmani nukha hinkhe tongani tanani suk kwrwi hai wngo. Ang jekunu borokni no kosto nukha hinkhe kosto wngjago. Omo tak ani borok wngkha, buini borok wngkha, jekunu borok wngkha, ang kosto nukha hinkhe kosto nangjago, saimani ang tamni omtwi hai. Omo kaham de hinsinai, chaya de sasinai, saimaniya. But omo tabok Hindi kok sanai phano wngthu, Bangla kok sanai phano wngthu, Kokborok kok sanai phano wngthu. Tamo khe o Kokborok kok sanai rok bai khe o dil ka rishta hinya diba, omo ta. Chwng i situation rokno change khaimaliya hinkhe chini upcoming generation, chini future danger zone o tongo. Ekdom chwng tak red alert, high alert hinya de, high alert o tongo chwng. Bwsa bwtwi no betha khe ma phwrwngnai, kaham khe ma phwrwngnai. And chwng je borok okra rok, bura, mane tam hinnai, kaijakmani pore je age o phaio, kaisa responsibility phaio, o age ni borok rok bo nijeno songjoto khe ma tinai, nijeno control khe ma tinai, bu jaga chwng bahai khe ma tongthai, omo chwng ma rwngnai. Joto jaga haino ri bara kanwi mwsa maya bwle, joto jaga haino chuak phegwi obo khlai maya bwle. Jotoni kaisa kaisa jaga tongo, je jaga o je hai mwchang mang, orono omtwi hai khe ma tongo. Asa khaio ani borok rokno ang tak je kok sanani nai tongo, je kok sanani muchugo, ani khani kokno norok buji mankha na hinwi. Tinini bagwi aswkno, next time taibo kwtal kwtal topic tei norok bai kok sanai. Chwng borok, omo chwng koi pokya hinkhe kaham. Borokni hinkhe borokni sobbota tongo, culture tongo. O bisingono khajagwi ma tongo. Okra chakra rokno borom rwna nango. Omo middle age bo ma poklak, chwrai rokno to masi ma phwrwngnai. Chwrai rok pokte tongo o manwi rokno. Omo rok chini hoite se swrwngnai. Chwng khlaiyani rwngya, onbai chini bwsa rok rwngya. Chwng chini okra chakra rokno borom rwmaya, onbai chini bwsa rok omo rok swrwngya wngwi tongo. Tak je chwng generation no dus rwo. Omo generation ni dus ya, omo chini dus. Chwng swkang puila nijeno ma sudrainai. Je buma bupha ma pha hinjaknai, including me, ang bo nijeno ma sudrainai. Ang jodi kebo bai chaya behave khlai tongo khlai, ang bo nakarmung sanainai, ang bo ma kongnai. Maybe ani thinking rok berai old wngnai, but o old thinking nono new generation ni bisingo ma twnai, jodi chini dophano kwrak khe khaui narwknai hinkhe.